Tuihsun hi Good Friday a si. Good Friday, good tinak cu Jesuh Khrih thinglamtah parah tuihsun vek Friday ah hin a thi ti ruangah Good tiin a rak kawh a si. Kan zatein Good Friday kan rak ti, 2026 April thla ni 3 a si ih, tuihsun ah kan zoh dingmi cu thinglamtah par ih Jesuh Khrih a thih tikah khan nazi 12 ihsin nazi 3 lak, nazi 3, simlam nazi 3 tiang, nazi 3 sung leilung tlun ah hin khuathim, thim khuazing a rak thleng. Cucu ziangha Pathian ih thinglamtah par Jesuh a thih ah khan Pathian thiltum ziang a famkim? Pathian ih duhmi ziangtlukin ṭheh a si? Cumi thim khuazing a tlungmi Jesuh Khrih thihnak cun ziangha kan hrangah ṭhathnemnak a um? Pathian Thu Thianghlim kan zoh ding cu Thuthangṭha Matthai bung 27, cang 40 le cang 5, Chin Standard Version Revised tuahmi in ka rak siar ding. Thuthangṭha Matthai bung 27, cang 40 le cang 5nak ah, sun nazi 12 ihsin simlam nazi 3 tiang ram pumpi ah thim khuazing a tlung. Ram pumpi ah timi cu Judea ram lawng maw, leilung tlun pumpi ah ti kha kan rel tel ding ih, culen simlam nazi 3 hrawngah Jesuh cu, "Eli, Eli, lama sabachthani?" tiah ring zetin a au ih a tisan cu, "Ka Pathian, ka Pathian, ziangah so i fehsan?" tinak a si. Ca Thianghlim thluasuah petu Bawipa ih hmin thangṭhat in um ko seh. Tuihsun ah thinglamtah par ih Jesuh Khrih a thih laifang ah hin thim khuazing nazi 3 sung a tlung timi hi leilung tlun ih solar system eclipse an ti ni kha thlapi in a phen second 3 hrawng lawng a si ṭheu. Sinain nazi 3 sung tuktuk, nazi 3 rori, nazi 3 rei rori thim khuazing a tlungmi cu Pathian thilti theinak, leilung tlun ih caan a feh reromi, a keel a feh reromi natural si loin Pathian thilti theinak miracle ruang ih thlengmi a si. Cutikah Jesuh Khrih khal Pathian Fapa minung ih rung cangmi minung Fapa a sinak in a au suak ih, "Ziang ruangah so i fehsan? Ka Pa, ka Pa," a tinak kha a si. Pathian in a fehsan ih leilung tlun a thim bepbep. Hi thu hi corrupt text an ti cu Gospel according to Peter, Peter ih cakuat tiah kan Bible ih Peter cakuat si lomi Apocrypha ih ta bung 5 cang 5 ahcun, "And it was noon and darkness came over all Judea." Cuih caan ahcun sun a si ih Judea ram pumpi ahcun khuathim a tlung, a ti. Culen a netabik ah a aumi kha, "And the Lord cried out, saying, My power, my power, thou hast forsaken me." Ka cahnak, ka cahnak, ka thilti theinak, ka thilti theinak, ziang ruangah i fehsan, i hngilh, a ti, ti kha si. Curuangah kan Bible uk 66 lakah a tel lo ih corrupt, a dik lomi, duhtawk ih remmi Bible a si, an tinak san a si. Ih all Judea a vun ti tikah Judea ram pumpi ah a si ahcun Jesuh Khrih thinglamtah par ih a thih ih thim khuazing a thlengmi kha Judea ram lawng a si lo, leilung tlun pumpi a si ti kha Bible scholar pawl in an elmi a si. Ziang ruangah ti len, Thuthangṭha Matthai bung 5 cang 13 ah leitlun cite nan si, cang 18 ah. Bung 6 cang 10, cang 19 ti vek, bung 11 cang 25, bung 12 cang 42, bung 24 cang 35, a hleice in bung 28 cang 18 cun va feh leitlun pumpi ah Thuthangṭha va sim uh, a ti ruangah leilung tlun pumpi hrangih thim khuazing a tlungmi, Pathian thinhengnak kha Jesuh Khrih parah a rak burhmi a si lo ih Judea ram lawng a si ahcun Judea ram lawng hrangah tlennak, Judah ram pumpi hrang lawngah tlennak a si lo, leitlun pumpi hrangah tlennak a si lo ding ti kha critical exegetical commentary ngantu pawl hman in cutin an rak relmi, an rak argue-mi, an rak elmi a si. I cucu Chinese History of the Later Han Dynasty, Han Dynasty timi kha Hao Han Shu in khami solar eclipse tiin an rak record mi ah nazi 3 sung leilung tlun a thim tiah anmah Chinese Han Dynasty, khami kha zo Empire a ṭuan lai, uk lai a si ti len Guang Wu ih a uk lai ah a si ih, Guang Wu cun, August ni 5 AD 25 in a uk ih, March ni 29 AD 57 tiang cumi Guang Wu ih a uk lai caan ih ta a si. An record caan kha cu Han Dynasty ah khan AD 31, AD le a si lo le AD 33, AD kum 31 ah maw an ngan si lo le kum 33 ah si maw an rak nganmi um ih, tuah hin internet men si lo, library pi ah a um. Cuih tlunah, Chinese government record hmanah sut sehla suh ding, theih feng dingmi a ummi a si. Curuangah Judah ram men a si lo, leilung tlun pumpi a si. Jesuh Khrih ah hin Pathian in tlennak in tuahsakmi hi Judah ram hrang lawng a si lo, kanmai hrang tiang a si. Nangmah le keimah Laitlang, ramcar, khuate, minung um lonak ram ih a ummi hrang tiangah hi Jesuh Khrih tlennak hi a famkimmi a si. Cutikah a dika cu ziang hi ha Jesuh Khrih ih tlennak hin a tuahmi, the idea of the sun going down timi kha Pathian ih thuṭhennak a si. Mizan sun ih kan siarmi kha ka thinlung sungah a um tuk ih ka vun siar sal ding. Thuthang ṭha John bung 5 cang 24. Thungaingai in, thungaingai in ka lo sim a si. Zokhal in ka aw a thei ih ka thu a thei ih a zumtu cun, ka thu a thei ih i tirhtu, i thlahtu a zumtu cun kumkhua nunnak a nei zo. Neta a khami hnu ih a ṭong betmi cu, anih cu thuṭhennak a tong lo ding, thuṭhennak hmai a ding lo ding, thihnak in nunnak ah a feh tlang zo a si. Pathian thinhengnak thuṭhennak, Eden tluksiatnak ruangih thuṭhennak, kanmah in thil sual kan tuah ringringmi kan thinlung, kan thluak ih ruahnak, olzawng kan ṭongmi cu a sia a ṭha ti kan thleidannak thinlung in mi kan rel tikah, mi kan huat tikah, mi ṭeha kan suai tikah, mi thihnak ding hrang phiarhrimnak kan tuah tikah, mi miatnak ding kan khamsak tikah, ruk kan ruk tikah, nu le pa sualnak kan tuah tikah, khai pawl hmuahhmuah kan thinlung ih a sia maw, a ṭha maw ti kan thleidan theinak ih thiam lo in coter ringringmi kha, cumi Pathian thinhengnak kan ton dingmi, kan taksa thih hnuah kan nunnak pi kan soul a thi thei lomi in Pathian thinhengnak hmai kan ton dingmi kha, thinglamtahnak cross parah Jesuh Khrih in a rak phur ih Pathian thuṭhennak kha khatawk ah khan a cem a si, a ṭheh neknek a si ti fiangtein kan hmu. Cumi cu Amos khal in bung 8 cang 9 khan a rak sim. Cuih ni ahcun Bawipa in hitin a ti, ni kha ka tlater ding ih, culen Sunlai padil rori ah ram sungah cun khua ka thimter ding a si. Amos bung 8 cang 9 khan hi thinglamtah par Jesuh Khrih a thih ih ni a thim thluhnak ding, thim khuazing a tlunnak ding kha a rak simmi a si. And in that day, this is the dark declaration of the Lord God. I'll make the sun go down at noon. I'll darken the land in the daytime. Sunlai padir ah ni ka thimter ding. Ziangso a dik ve, Pathian thinhengnak kha khai parah a burh. Ziangruangah tilen thim khuazing timi hi Pathian thinhengnak hmuhsaktu a si. Jeremiah bung 15 cang 9 ah, Jeremiah bung 15 cang 9 cun, Fa pasarih a hringtu nunau nu cu a cau ding ih, a thaw neta bik a thaw ding ih, ni kha a thim ding ih, sun lai ah a ti. Sun lai ah ni kha a thim ding ih, anih kha cu ningzahter le mualphoter a si ding. Cucu Jeremiah in Jerusalem mi pawl hrangah a rak ṭap ih sualnak an tuah tikah thlacam sak nawn aw hlah tiah Pathian in a donmi kha a relmi khan redemptive history ih kan zoh tikah Jesuh Khrih tlennak a thlam khai Israel a ci an si ko, thisen tlenmi an si zo ko nain cuih pawl ih sualnak ruangih a nu kha na ningzak seh, mualpho aw, sun lai ah ni a thim ding, fa pasarih hringtu ti ih specific in, historic in, historical in, thuanthu ih rak ummi rori in a thlamlam men hla vek si lo, thu vek si lo, kabia vek si lo, a thlamlam men si lo ih Jesuh Khrih ih a thihnak ding kha Jeremiah in a rak sim ciami a si. Curuangah Pathian thuṭhennak lo ah hin thim khuazing a thleng lo. Joel bung 2 cang 2nak ah cun sun lai ah cun a thim ding ih Mero in a tuam thluh ding ih tlang pawl khal khi an thim ding ih micak pawl kha an ra ding a si. Khanah khan a day of darkness and gloom, a day of darkness and gloom. Pathian thinhengnak ra thleng dingmi tu ih kan sim reromi kum sarih Harsatnak khal hi the day of the Lord tiin maw, Pathian thinhengnak ni, Bawipa ih thinhengnak ni tiin maw a rak ngan. Curuangah Jesuh Khrih thinglamtah parih a thi laifang ni a thimmi cun Eden tluksiatnak ruangah mi hmuahhmuah tlun ih sual ih Pathian dungtun san a si lo in bumnak ummi kan tlennak ding hrangah a Fapa sual nei lo a rak thih tikah Pathian in sual thuṭhennak cross parah a rak burh thluh zo. Curuangah kan zum, kan rin, kan theifiang, kan amen. Thlarau Thianghlim hnaṭuannak kan co a si ahcun Pathian thuṭhennak hmaiah kan ding nawn lo ding. Thihnak Hell ram thihnak kan paltlang zo, kumkhua nunnak ah kan lut ding. Kumkhua nunnak cu a tak in tuah cotu kan si. Joel bung 2 cang 31nak ahcun, "The sun will be turned to darkness and the moon to blood before the great and awe-inspiring day of the Lord comes." Bawipa ni a thlen tikah cun, ni kha thimtir a si ding ih, thlapi khal kha thisen ah an cang ding, a ti. Zephaniah bung 1 cang 15 ah, Zephaniah bung 1 cang 15 ah, cuih ni cu thinhengnak ni a si ding. That day is a day of wrath, a ti. Cuih ni cu thinhengnak ni a si ding. Cuih ni cu buainak le thinpihnak ni a si ding. A day of trouble and distress, a day of destruction and desolation, tlansannak le siatsuahnak ni a si ding. Cuih ni cu, cuih ni cu a thim ding ih, a thim mepmep ding, a day of darkness and gloom, a thim ding, a mui ding, a day of clouds and blackness. Cuih caan ahcun thim in a tuam ding ih a zatein a dum thluh ding a si. Cucu Baibal ca Pathian Ca Thianghlim ih a rak simmi thimnak cu Pathian thuṭhennak a si. Nazi 3 sung a thimnak hi felfai tein number pathum kan theihmi a um lo. Speculation an ti, ruahnak phunphun cu um. Asinain hi nazi 3 sung cu miracle a si. Jesuh Khrih hi tlawngkai ni nga a thi ih kanni ni thlasiar dan ahcun ni thum le zan thum a kim lo. Asinain Judah calendar ahcun nazi 12 hi ni khat in an siarnak a si. Friday sun ah a thi ih Friday zan nazi 11 kha ni khat le zan khat ih siar a si. Cuihsin Friday a cem ih Saturday, tlawngkai ni nga zan nazi 12, zan nazi 12 ah ni khat le zan khat a si. Second pakhat a vung kim in tlawngkai ni nga zan thotho kha zan hnihnak a si ih, tlawngkai ni nga, zarhte zing kha ni hnihnak a si. Cuihsin sun nazi 12 hnuah khan zarhte sun kha a zan hnihnak a si. Nazi 12 zan lam zarhte zan a luan khin a zan thumnak a si. Cuihsin khuavang zawng cun a ni thumnak a si. Judah calendar ah ni thum le zan thum a kim. Cucu a Judah calendar kan theih si len thinlung buai ding a um lo. Khavek kha thuharsa tuk khal a si lo. Unau le nu, tuihsun ni ah hin cuih Pathian in a Fapa Jesuh Khrih ih a thinhengnak hmuahhmuah a burh tikah ziang hrangah a si? Misual dum bik a varnak cu ti hla Khristian hymn kan rak sak ṭheumi kha, khami kha a si. Ih leilung tlunah hin rapthlak zetmi cu the world's greatest pardon an rak ti. Kum 1929 khin Pennsylvania khin Wilson le Porter timi minung pahnih in saṭaih postman an rak ṭaih ih cakuat an ru ih check maw a phunphun maw um ding. Cutikah postman khal kha an rak vel ih thizik tein an kaih tikah ṭaih an suai tikah hmuh paruk veve an nei. Culen July ni 2nak ah kum 2029 July ni 2 ah khan thah ding an si. Cutikah cun, Porter timi pa cu an that, July ni 2 sun ah. Asinain Wilson timi kha milian tampi rualpi a nei, duhtu a nei tikah cun cuih pawl in appeal an tuah ciamco ih nasa takin nauhsung kha cu, Andrew Jackson ih President ṭuan lai si, Andrew Jackson hnenah khan a thleng. Andrew Jackson in Supreme Court kha sim ih, all a khawng khi a case hmuahhmuah kha dropping all charges a ti. A zate khan ṭaih a suaimi pawl kha hlon thluh a ti. Cutikah cumi laifang ih, America ih Supreme Court ih, Supreme Court ih an Justice, Chief Justice cu John Marshall timi si. John Marshall in ca a ngan ih Wilson kha, cuti vekin President ih pardon na ngah a si. Curuangah, na suak thei a ti. Asinain anih in, "I have nothing to say. Zianghman sim ding ka nei lo a si," a ti, a rak cohlang lo. Cutikah neuh sungah cun George Wilson kha an that, execution an tuah. Heng a ti ruangah cross ah maw an khenbet ih an that. Khami misual pahnih kha, pakhat kha cu Porter kha cu a hmuh te an cuai vekin a thi. Asinain Wilson kha cu mi dilsaknak ruangah American thuneihnak sang bik neitu executive president khal in president pardon pe dingin Supreme Court a sang bikmi thuṭhennak zungah a simi thuṭhennak zung in ngaidamnak an pe. Asinain a co duh lo ruangah khami Chief Justice in John Marshall a simmi cu, "A pardon is an act of grace," a ti. Asinain, "But delivery is not complete without acceptance." Zaangfahnak neih ruahnak ruangah hin ngaidamnak hi pek a si. Asinain cun a cem hrih lo. Cuih ngaidamnak conak dingah cun ngaidammi in a cohlan a ṭul a si. Unau le nu, kan thil ti sualmi a tam tuk, kan tuah sual lai dingmi a tam tuk. Ka sual lo, ka ṭha ding, ṭhatnak vanram kai ding timi cu khuasia zirhnak si, Buddhist zirhnak si, Hindu zirhnak a si, Christian philosophy a si. Himi cu liberal zirhnak kan timi khal Pathian thu si lo, Satan in a thlahmi si. Sinain kan Adam ihsi sual kan si, nitin sualmi kan si, ruahnak sual neimi kan si, iksiknak kan neimi hman hi sual a si. Cumi cu thinglamtah parah cross ah Jesuh in a thihpi zo tikah, unau le nu, cumi cu, aw, khanah khan Pathian thinhengnak a cem zo ih, cutin kei cu ka thih ṭul lo a si si, Pathian saṭhannak a cem zo na ti ahcun, tui minute, tui second ah Pathian rundamnak na co thei, Thlarau Thianghlim in tetti a lo khan thei a si. Sual ka vun rel ta ding netabik ah tawite in, tufang kannih cun sual hi nu le pa sualnak tuah le thuphan per le mibum lawng kan ti a si nain, Mark bung 7 cang 21nak ahcun thinlung sungah ruahnak sual um, cumi cu a suak ṭheu ih minung a borhhlawhter. Iksiknak, duhhamnak tivek pawl kha iksiknak thinlung nei lo zoso um, zohman kan um lo. Minung ih fa iksiknak le duhhamnak nei lo kan um lo, mi huatnak teh nei lo kan um lo. Cumi cu Pathian hmaiah sual fate a si lo. Maw kawhhran hmaisa hrekkhat pawl lawngin sual fate le sual tum an ṭhen. Baibal caah sual timi pohpoh a ṭhenmi a um lo. I sual cu sual a si. Zohhnik uh, netabik ah mizan ah khan news ka siar ih James Carville, CNN ih an politic figure pakhat, liberal side ih CNN ih kum reipi ṭuantu khalah ṭuan lai James Carville in Donald Trump kha warning a pekmi cu tuih midterm election a ra lai dingmi November ah khin House ah khan minung an tam a si len, ṭaya an lo suai ding, na fale pawl khal an nupi pawl tiang ṭaya an suai thluh ding a si, ti khan warning a pe. Cucu si taktak sehla si ko ding. Ziangruangah tile America nainganzi kan zoh ah hin huatawknak hlirte, hmakawsialnak hlirte, ṭaya suai awknak, thah awk khal poi lo, tangka an neihmi zate khal cem ko ih ti ding an poi lo, a ṭhut a phinh Democrat pawl in an tuahmi kan hmuhmi cu si. Cumi kha minung ah khiang khal khi sual hlir ih khat an si, pastor khal, missionary khal sual ih khat kan si. Cucu thuṭhennak hmai kan dinpi leh ding. Cohlang si lo ih Baibal kazi fel tak vekin mi kan zirh len Pathian thuṭhennak ṭihnung hmai na ding leh ding a si nain, na cohlang a si len Pathian thuṭhennak a si hin na luat ding kumkhua nunnak na nei ding. Pathian in nan zate hnenah malsawmnak lo thlengter hram seh. Hi Good Friday hi nan hrangah thluasuahnak ah cangter hram seh. Thlacamnak kan neih hlanah thangṭhatnak hla kan vun ngai ta pei uh. Hi hla ka rak phuah hnu tawkfang ah ti le thlarau ih an pianthar lo ahcun ti kha interpretation a dangin ka rak thleng ih, ti timi kha nu in hrinnak a si, thlarau kha Thlarau Thianghlim a si, ka rak ti. Sinain netabik ahcun a felfai bik, a cemnetnak bik thil ka hmu ih, ti a timi kha Pathian thu Ezekiel ih simmi kha si ko. Cule a vun ṭhat ih Thlarau in a ti. Curuangah khai hla kha mi zokhal ti le Thlarau ih an pianthar lo ahcun ti kha zaza interpretation hmanmi a si. Amah kan hung ton khalah a hman in ti ko ding. Thlacamnak kan nei ta kei uh. Cungnungbik Bawipa, Good Friday in hmangter, himi hi puai a si lo. Nangmah ih thuthennak ni, kan luatnak ni ngaidam a pomtu ih hrangah, a cohlangtu ih hrangah, a zumtu ih hrangah, a theifiangtu ih hrangah, a zohtu ih hrangah, Thlarau Thianghlim tetti khannak an nun ah a cotu ih hrangah ngaidamnak ni kan co ni a si. A va ropi em! Ni in a tleunak a suah ngam lo maw? Na thuthennak cu khuathim in a thleng ṭheu, amah keel in ni khal a feh lo, thlapi khal a feh lo. Bawipa, cuih na thuthennak, na thinhengnak hmuahhmuah Bawipa Jesuh Khrih parah na burh ruangah kannih cun Amen kan ti ih ngaidamnak cotu kan si. America thuanthu maksak bik kum 1929 ih Porter le Wilson thilsual an tuahnak ruangah thah ding an si. Porter cu an that taktak. Wilson cu a thih hlanah khan, an thah hlanah khan ngaidamnak President in Supreme Court in an pe nain a duh lo ruangah a thi. Bawipa, cuvek ih na ngaidamnak Jesuh Khrih parih in pekmi kan e lawngah kan cohlan ruangih co ding kan si. Cumi cohlang lomi Khristian si ve, pastor ṭuan ve, evangelist ṭuan ve, Bible scholar si ve, cumi lam lo zawng ih thil ṭha kan tuah thei ve, Adam sual kan kop lo timi pawl cu Wilson vek an si ding ih a va poi ding ve. Tuih caan um laite ah hin an theihfiang theinak dingah Thlarau Thianghlim in hna ṭuan aw. Thuthang ṭha ngaitu hnenah rundamnak co lomi hrangah rundamnak, rundamnak co ciami hrangih an nun sawhnghehnak le thlarau lam ih nangmah an lo naih ngamnak ah cang dingin na thu thluasuah petu Bawipa na hmin kan lo thangṭhat. Jesuh ih hmin in thla kan cam, Pa Pathian nung. Amen. Nan zaten Pathian in thluasuah lo pe hram seh. YouTube ah in zohsak leh ṭheu uh la, YouTube ah hin kan retmi a um. Cumi cu kan YouTube cu a lar lo zet ih, ziangtile Facebook kha an thah cingcing ruangah YouTube ah kan retmi a si. Cucu Biblical Sermon kan ti, @biblicalsermon-v5i ti kha a si. Cumi kha Biblical Sermon timi YouTube ah ngai theih ringring si. Tu khal hi rei lo te ah kan ret ding ih, thaizing ah thlacamnak thawn kan tong aw leh sal ding ih, thaizing ka sim dingmi cu Thlarau Thianghlim hi kan zum ve tein kan co maw ti kha a si ding ih, zarhpi zing Pathian caan ṭha in tuahsak len thuharsa, Bible ca ih thuharsa a simmi, Bawipa, Bawipa titu vanram an ko lo ding, an feh lo ding, ka Pa ih duhzawng a tuahtu lawng an feh ding. Ziangvek ha Pathian duhzawng tuah cu si ding? Tuah a ti ruangah khami kha cu Jesuh Khrih zum ti lawng cu a si thei lo ding. Khavek ih rundamnak in hnanoktu tete kha zohnak kan rak nei ding ih nan zate in Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Amen.